Salut, bienvenue. Bonjour, questions-réponses de la semaine, 27 octobre. Bienvenue à tous. Donc on est là avec vous aujourd'hui pour parler de la supplémentation, des produits en général, de l'info, etc. Donc bienvenue. Donc j'attends vos questions, je suis avec vous pour un petit moment. On va parler un peu de l'info bodybuilding et un peu de MMA aussi. Et ensuite on va parler du tirage de la tombola de cette semaine. Donc vous savez que Camille, pour fêter ses 2 ans, a lancé une tombola qui a démarré du 22 octobre, qui se terminera le 5 janvier, avec un tirage par semaine tous les samedis à 18 h. Donc suivez nos vidéos questions-réponses de la semaine à 18 h tous les samedis pour savoir si vous avez gagné un des prix hebdomadaires. Salut Marwan, bienvenue, Vavik. Donc toutes les semaines, tous les samedis jusqu'au 5 janvier, chacun qui va gagner pourra gagner, pardon, pas baisser à la poule, mais pourra gagner, pardon, Amino Énergie, 500 grammes, goût, pomme, 65 servis. C'est le prix chaque semaine du gagnant de la tombola. Donc en fin de vidéo, avant de vous quitter, je vais tirer au sort le gagnant de cette semaine. Si vous êtes connecté en live avec nous, ben, manifestez-vous. Salut Hajal Yassine, bonsoir. Et sinon, vous avez toute la semaine pour suivre la vidéo et revenir pour voir si vous avez gagné donc, cette semaine. Salam alaikum, salam alaikum. Vous voyez, on a quelques participants pour cette semaine. Donc le gagnant aura une semaine pour se présenter. Les tickets iront, eux, pour le tirage annuel pour le grand anniversaire. Alors, en info bodybuilding de cette semaine, malheureusement, la mauvaise nouvelle vient du côté de Ronnie Coleman, qui était 8 fois Mister Olympia. Comme vous savez, il a subi une opération au dos, encore une fois, sa 10e, et a dépensé près de 3 ou 4 millions de dollars pour se faire opérer. Et malheureusement, il a lui-même annoncé cette semaine qu'il ne pourrait probablement plus jamais remarcher normalement. Monsieur Oussama Benjabri, le retardataire. Donc c'est triste de savoir, après tout ce qu'il a apporté au bodybuilding, de savoir qu'il est dans cet état, c'est vraiment triste. Donc ça veut dire qu'il faut vraiment être prudent et toujours garder une certaine limite. Je sais que je vois à la salle beaucoup de gens qui se font du mal en essayant de travailler plus leur ego que leurs muscles, en faisant des mouvements très très lourds avec des charges, en ayant des mauvais positionnements, etc. Donc faites très attention, il est inutile de se blesser, de se faire mal si c'est vraiment pas votre métier ou s'il n'y a pas d'autre objectif derrière que le plaisir. Vous comprenez? J'encouragerai toujours les gens à être prudents. Évitez les excès, évitez de vous blesser. Voyez? Salut Youssef, mahba. Donc voilà. Donc on va refaire le point de la semaine. Donc Ronnie Coleman qui a annoncé qu'il ne pourrait probablement plus marcher en RL. Je ne sais pas comment ça se prononce. Hatim, salut. Je vais passer la parole dans quelques minutes à Oussama. Tu as ramené tes participants à Moulet. Donc voilà. Donc je rappelle, pour ceux qui ne le savent pas, du 22 octobre, depuis le 22 octobre, Dynamite a lancé sa tombola anniversaire annuelle. Donc tous les samedis, d'accord. Excusez-moi. Excusez-moi, j'ai fait tomber le micro. Donc tous les samedis à 18 h, on va faire le tirage du gagnant de la semaine pour gagner un Amino Énergie de 500 dirhams offert au gagnant de la semaine. Le gagnant de la semaine aura une semaine pour se présenter et récupérer son prix. Si malheureusement, avant la fin de la semaine, il n'est pas venu en magasin avec sa carte de fidélité, on ne pourra pas remettre le produit. À savoir que le 5 janvier, il y aura le tirage final où il y aura à gagner une Nitrotech pour
3 gagnants d'une Nitrotech plus un shaker dynamite. Ok. Alors, Youssef, on est à El Jadida, on a 2 magasins à El Jadida, mais on fait des livraisons un peu partout au Maroc. Donc en fonction de la commande ou du produit, on a une participation du client, ou bien c'est offert en fonction de la ville et du poids. Alors, Nassiri Khalid, le sac de whey, malheureusement la Gold Standard est en rupture de stock pour l'instant. Il me reste moi personnellement en magasin ici que 2 pots de 2,27 kg et on a le Serious Mass ici. Donc il y en a en stock. À El Jadida on est à 670 sur ce produit. En ce moment on a aussi une promo pour ceux qui cherchent la whey sur Nitrotech 4,5 kg à 1200 dirhams au lieu de 1300, donc le prix a un peu baissé et c'est un produit très complet. Donc je vous invite, si vous aimez la Nitrotech, à prendre le grand format, ça vous fera économiser un peu d'argent et le produit durera plus longtemps. Pour ceux qui cherchent une whey 4 kg concentrée un peu dans l'esprit de la Gold Standard, il y a Rule One en 4 kg pour l'instant disponible. On attend toujours l'arrivage de Gold Standard. Alors Yacine, Mastec fraise, non, on a reçu un stock de 120 pièces et il y a cookies, vanille et chocolat en Mastec et El Jadida il est à 565 dirhams. Donc Choué, bienvenue, Tahiri Imad, bienvenue. On va vous parler des produits en promo en ce moment. Vous avez aussi BSN Troumas pour ceux qui aiment les gainers un peu secs, pas trop sucrés. Vous avez le Troumas, d'accord, à 580 au lieu de 680 son prix original, donc c'est en baisse. Vous avez, on lance une nouvelle promo aussi sur le BCA complexe. Le BCA complexe était à 400 dirhams normalement, là il est à 320, mais si vous achetez une whey, vous pouvez acheter ce produit pour 200 dirhams. La même chose avec Vapor X5, donc le pré-workout de MuscleTech, normalement prix original seul à 450. Si vous l'achetez maintenant seul, vous le payez 300, mais si vous l'achetez avec une whey, vous le paierez 200 dirhams. Donc c'est une bonne promo, juste pour info, parce qu'on aime bien être clair avec les clients. Pour le Vapor, la raison est que le produit, la date limite de consommation est conseillée jusqu'au mois de janvier. D'accord? Voilà pourquoi le produit est en réduction en ce moment. On a lancé, pour faire mieux connaître le produit, on lance une opération sur Olympe. D'accord, Olympe BCA à 20-1-1 avec le ratio de leucine à 20 pour 1. Donc à 360 au lieu de 380. Et 69 servings et beaucoup de sels minéraux dedans. Pour le petit format qui dure 27 jours à 230 dirhams. Et toujours dans la marque Olympe, on a le Carbonox qui est lui une boisson glucidique, d'accord, pour les gens, parce qu'il n'y a pas que la musculation, il y a des gens aussi qui font des sports d'endurance, des sports longs ou des sports de force qui ont besoin de sucre, de réserve glucidique avant et après l'entraînement. Donc c'est le rôle du Carbonox. Donc si vous êtes joueur de foot par exemple et que vous avez un coup de fatigue pendant vos entraînements, vos footings, etc., c'est le genre de produit que vous pouvez prendre et qui n'a pas d'incidence sur votre prise de poids ou sur votre apport en protéines. Le produit ne contient pas de protéines, mais par contre, il contient beaucoup de sels minéraux, d'accord, qui alimentent votre corps, des glucides et aussi de la L-arginine. La L-arginine, son rôle, c'est un acide aminé qui ouvre les veines et donc transmet plus de nutriments aux cellules musculaires. Donc, Simon Baz, bienvenue. Mastec avec shaker, donc j'ai expliqué encore une fois, une carte de fidélité s'il te plaît. Le Mastec ici à El Jadida est à 565 et si tu as déjà acheté un produit, quand tu achètes un produit, le shaker dynamite normalement est à 70 dirhams mais on le vend quand quelqu'un a acheté un produit, donc ce shaker tu le payes 25 dirhams. Et si le produit est à plus de 700 dirhams, nous offrons le shaker. D'accord? Donc c'est un shaker normal avec le logo dynamite. Nous recevrons nos prochains shakers logotés, personnalisés dans 2 mois, qui viennent du fournisseur de bodybuilding.com, donc un nouveau design pour nos shakers
une qualité aussi améliorée. Salut Mohamed Elias Brassé, Tahir Imad, bonjour. Et donc je rappelle à tous nos clients, je veux vraiment insister là-dessus parce que je veux que les choses soient claires entre moi et nos amis et nos clients. Nos prix sont les mêmes qu'à Casa pour 98% de nos produits. Après, chaque magasin a sa politique, chaque magasin a ses stocks à écouler, donc fait des promotions. Je ne peux pas, moi, appliquer des promotions dans mon magasin faites par d'autres magasins. C'est pas la peine de venir chez moi en me disant ah, j'ai vu ça là-bas, j'ai vu ça là-bas. Chaque magasin est libre de faire ce qu'il veut, d'accord? L'important pour vous en tant que client, c'est de trouver votre intérêt. Si vous trouvez un produit homologué, soyez toujours sûr de ce que vous achetez, que votre produit soit homologué et vienne de chez les fournisseurs officiels, d'accord? Achetez-le là où c'est votre intérêt. Nous garantissons aux gens d'Al Jadida et à la région que tous nos produits sont homologués et viennent des fournisseurs officiels et d'avoir pour 98% des produits le même prix qu'à Casablanca. D'accord? Et pour récompenser notre relation de fidélité avec vous, nous avons mis en place ce système. Donc une carte de fidélité, où vous voyez dans la case 1, 2, 3 et 4, c'est prix plein. Une case pour chaque produit. Et كل produit فوق من 350 درهم في la case ديالو او الطامبون ديالو وتعطوصل خمسة لي برودوي في 5% ديال النقص 7.5 ديال النقص و12 ديال النقص. Ça veut dire que pour quelqu'un qui achète des whey par exemple, qui remplirait sa carte avec des whey, sur la fin, il économiserait environ 450 dirhams sur des produits. D'accord? Donc 450 dirhams d'économie, quand quelqu'un me dit que 30 dirhams de différence c'est pas beaucoup, regardez sur la totalité de votre carte, pas sur un achat particulier. En plus, si demain les gens d'Al Jadida devaient aller à Casa, ils vont devoir payer leur transport, ils vont devoir payer les frais pour aller là-bas, et ils n'auront pas de réduction dans le magasin où ils vont l'acheter de toute façon. Donc on est clair avec vous, et on est correct sur nos prix, on essaye d'avoir les meilleurs prix en fonction des volumes qu'on achète et des coûts de transport. Parce qu'il n'y a rien de gratuit malheureusement dans ce monde, vous le savez, tout comme moi. Et donc, maintenant je vais passer la parole à notre ami Oussama qui pourra vous parler et vous répondre en arabe. D'accord? Je vais lui passer le micro. Et comme ça, on va parler un peu des acides aminés, etc. On va parler des différentes questions que vous aurez. Donc je vous souhaite une bonne soirée. Et je vous dis moi à bientôt. Et en fin de vidéo, avant de partir, Oussama fera le tirage au sort pour le gagnant d'aujourd'hui, qui aura donc jusqu'à samedi prochain pour se présenter et récupérer son prix. Salut Khalid. Donc je passe la parole à Monsieur Oussama Benjabri de Dynamite. Hop, j'arrive pas à enlever le micro. Ça va y arriver. السلام عليكم ابطال، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كلشي مزيان؟ الو، واش تعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يكون جوناطون شرح لكم كلشي، يعني كلشي مفهوم. بالنسبه لي برودوي اللي كان كيتكلم عليهم، لي برودوي اللي اون برومو، القضيه ديال لا كارت فيداليتي، لي برودوي اللي اومولوغي ولي برودوي اللي هما ماشي قانونيين، والفرق ما بين الاثمنه، علاش هذا رخيص وعلاش هذا كاين واحد الناس تيقولوا هاد لي برودوي عندكم غاليين، او علاش لقينا في هاد البلاصه بهاد الثمن. الفرق ها فين كاين. سي خالد، السلام عليكم. كيف ما قال لا غام ديال الاولمب راه اون برومو دابا. نزلنا لو بري ديال البي سي ا اولمب 500 غرام، كانت 380 دابا 350. بي سي ا 200 غرام دايره 230 دابا بلاصه 260. كاربونوكس برودوي اللي كله كربوهيدرات، هذاك 300 درهم
320 درهم باردون في بلاصه 420 درهم. دو برودوي كاربونوكس ب 600 درهم. الله يبارك فيك خويا شعيب. سيدة الله يبارك فيك، مرحبا. سي احمد سيريوزمون 670 درهم 5 كيلو ونص. 670 درهم. 2 كيلو و720 450 درهم. دي برودوي لي سيرتيفي كيف قلنا. الله يبارك فيك خويا رضا، مرحبا. تسناو التيراج ان شاء الله من هنا لواحد في الاخر ديال اللايف غنديرو التيراج ديال المسابقه اللي كنا شرحناها من قبل. مره اخرى عاوتاني. ماشي وقتها. يضحكنا. المسابقه اللي كنا قلنا تلونسات في 22 واللي غادا تبقى حتى لو 5 جونفي. مسابقه سهله كيف قلنا، غادي تاخذوا يكفي انك دير اشر 350 درهم وغتدخل السحب كل السبت. كل سبت بحال هاد الوقيته غيدير لايف اللي غنهزو فيه ورقه واحده، رابح واحد اللي غادي يكون عنده البرودوي ديال الامينو انرجي 500 غرام كل سبت. واللي غادي يشارك دابا الورقه ديالو غتبقى صالحه حتى لافان حتى 5 جونفي 5 يناير. هاد لو برودوي اللي قلنا قبيله امينو انرجي 500 غرام. دونك اي واحد شارك دابا غادي الورقه ديالو غتبقى صالحه حتى 5 يناير. 5 يناير غتجي ثاني بحال هاد الوقيته السبت غادي نديرو السحب ديال 3 الورقات، وهذوك الثلاثه كل واحد فيهم عنده نيتروتيك واي بروتين مع شيكر بقيمه ديال 600 درهم غراتوي. سي احمد عندنا 2 ماغازان في جديده، حنا في جديده. الصوت كتسمعوني مزيان؟ سي خالد الصوت مزيان دابا؟ الايزوسون لي فليفر اللي كاينين، كاين فريز وكاين شوكولا. هادو هما النكهات اللي ديسبو دابا في الايزوسون. سي مروان ريبتور دو ستوك ديجا مابقاش عندنا. DLC mars. انخ ال سوبر ماس 700 درهم 5 كيلو ونص. كاينه 2 كيلو 300 450 درهم. 2 كيلو و300 هذا 450 درهم. 5 كيلو ونص 700 درهم سوبر ماس غينر. كيف قلنا دي برودوي لي اومولوغي، مرات تلقى في شي بلاصه قل، ولكن منين جاي حاجه اخرى. سيريدا كاينين ماشي هاد الاثمنه اللي قلنا ماشي كلهم برومو. بغيت ناخذ سيكات و اكستاند بي سي ا. شحال الثمن؟ سيكات ريبت 350 درهم، اكستاند 350 درهم، بي سي ا على حسب. كاينه دابا من 230 درهم 230 320 350 390 400 حتى 700. هذا الجواب على كمال ايفن. العفو سي احمد. صلاح الدين لطفي السيكات 350 درهم. كاين هذا سيكات ريبت، هذا بري وركاوت وحارق دهون في نفس الوقت. هذا فيه الكارنيتين داخل فيه حارق دهون. اما الا بغيتي بري وركاوت 100% كاين هذا ماسل تيك الفابور اكس 5. هذا بري وركاوت فقط ما فيش حارق دهون.
هذا كيف قلنا برومو دابا ب 300 درهم في 30 سيرفي. من غير هذا كاين بري ترين ديال الرول 1 هذا تيدير 440 درهم ما فيش كرياتين. C'est en promo même. 370. هذا اون برومو داير 370 au lieu de 440. 370. بري ورك اوت اخر كاين هذا اللي جانا مؤخرا شادو من شركة كوبرا لابس. هذا طالع في الكافيين فيه تقريبا 350 ملغ ديال الكافيين. 350 ملغ اعلى بري ورك اوت لحد الساعه داخل اللي طالع فيه هذه الكميه ديال الكافيين، ولكن ما فيش كرياتين. كاين الكورس عاوتاني من نفس الشركه كوبرا لابس، هذا فيه الكرياتين. هذا البري ديالو 430 درهم، ولكن الفرق بينه وبين الاخرين من غير الكرياتين سي كو فيه 50 سيرفين، يعني 50 يوم، الاخرين فيهم 30. شادو 430 بحالو بحال الكورس. طاهر عماد دوي شويه نديرو التيراج ان شاء الله، غنخليك معنا. سي عجال ياسين على حسب لوبجيكتيف ديال هذا الانسان، وعلى حسب يعني الوزن ديالو ولا طاي ديالو. سي شعيب انيمال باك مازال ما كاينش هاد الساعه. ارخص واي بروتين سينوفل، ارخص واي بروتين. واش بغيتي بروتين اولا غينا؟ بغيتي واي بروتين اولا غينا؟ اخي مجيد سلام، صافا بخير؟ اللعبه فين كاينه؟ الرابح كاين هنا. غانيون كاين هنايا. دير اش هذا نيت خوتيك؟ الرابح كاين في بو ديال نيت خوتيك لداخل. Parce que le patron il aime bien les côtés. دخل هادي. العفو سي عماد. بروتين اقل ثمن هنا شنو هو؟ سينوفل كاين هذا بروتين باور، هذا فيه كيلو من شركة بيوتيك، هذا ارخص واحد. شحال دابا؟ 280. 200. هذا 280 دابا ارخص بروتين. كاين هذا كاين من وراه 100% واي بروفيسيونيل من سيتاك، هذا 550 درهم، فيه 2 كيلو و 350 غرام. 2 كيلو 350 غرام. من غيرو كاين عندنا نيترو بيور واي من بيوتكنيت، نفس الشركه ديال البرودوي اللي وريتكم دابا، هذا 600 درهم. هذا فيه 22 غرام بروتين بار سكوب. سير هذا سوبر ماس ديال سوبر ماس، هذاك من بين لي جينر فيه 50 في لادوز، عندك فيه 50 غرام بروتين، 252 غرام كربوهيدرات و 1270 كالوري. يعني يصلح الناس اللي كيلقاو صعوبه باش يزيدوا الوزن، اولا الماكله عندهم ما كيقدروش يدخلوا الكربوهيدرات بزاف، اولا الميتابوليزم ديالهم طالعه.
اللي كتلقاه كيحرق بزاف واخا كياكل الكربوهيدرات بزاف كيلقى صعوبه في زياده الوزن، هذا ضروري ياخذ انغينا. سي شعيب، القرعه لونسات يلاه في هاد السيمانه، ما كانتش من قبل، ولكن راه مازال تقدر تبارتيسيبي. غتبقى من دابا حتى لو 5 جونفي، كل سبت غادي نعاودها، غادي يكون تيراج. يعني يكفي انك تجي تاخذ برودوي ب 350 درهم والفوق باش تقدر تدخل يعني للسحب. وبهذيك بداك الشيء اللي خديتي، بهذيك الورقه اللي عمرتي في اول مره، هذيك غتبقى صالحه حتى ل 5 جونفي اللي غادي يربحوا نيتروتيك. عفوا سلام. نوفل وي، هذه مسابقه ديجا لونسيناها في لاباج. كتجي تاخذ برودوي ب 350 درهم والفوق، تاخذي ب 300، تاخذي ب 400، ب 600، المهم 350 درهم والفوق، وتعمر فيش بارتيسيباسيون، وبيه كتدخل. نديرو السحب كل سبت، بحال دابا في الاخر ديال لا فيديو غنديرو التيراج. ديجا الناس اللي شاركوا كاينين هنا. والناس اللي بعاد، ميم اللي بعاد ما كاينينش في جديده، يقدروا يديروا كوموند اون لين. كنديروا ليفريزون بارتو ماروك، يعني في بامانه. حنا غادي نعمروا لهم الورقه ديالهم وتا هو بارتيسيبي، ماشي ضروري انه يجي حتى لعندنا. كما قلت كل سبت غادي يكون امينو انرجي ديال 500 غرام، والورقه ديالك غتبقى صالحه حتى ل 5 جونفي. فهاديك الوقيته غنديروا التيراج ديال 3 الورقات، كل واحد عنده نيتروتيك وشيكر غراتوي. رضا زد اف البري ديال جولد ستاندار 700 درهم. مابقاش عندنا ديجا روتور، بقاو عندنا جوج باقي كنتسناو فيه، ان شاء الله قريب يوصلنا. هشام فلاكي، لي بري ديال الواي بروتين كاين من 550 درهم والفوق، 550، 600، 650، 700، 750 حتى 1200. مجد إليت واي كاين إليت واي، عندنا تقريبا كاع النكهات، كوكيز، شوكولا. الفانيلي ما كاينش عندنا، غادي يجي نهار الاثنين ان شاء الله. اثنين ان شاء الله وصلنا الإليت فاني، كاين موجود. سي مهدي العمري، وي بوسيبل. الانسان الا كان الوزن ديالو ديجا طالع بزاف، ما غاديش ما يخدمش بالكينر، غيخدم مباشره بلا واي بروتين. واخا ما يكونش طالع بزاف يخدم بلا واي، يكفي انه يطلع الكربوهيدرات في الماكله مزيان. لان مثلا مشيتي للمارشي وبغيتي تاخذ سورس ديال البروتين وسورس ديال الكربوهيدرات. البروتين اللي كتلقاه غلا، الثمن ديال الدجاج ولا اللحم ماشي هو ثمن البطاطا ولا الرز ولا المعجنات. يعني الا كان عندك الوقت وعندك شهيه مزيانه للماكله، من الاحسن تاخذ لك واي بروتين، غير ما تكونش الميتابوليزم ديالك طالع، اللي كتحرق بزاف. هنا غتلقى صعوبه باش تطلع الوزن غير غير بالماكله بوحدها. ماشي كنقولش مستحيله، غير هي تلقى واحد الصعوبه. يعني من الاحسن تخدم بالواي بروتين. سي محمد البصري، جلوتامين كاين 300 درهم، 350، كاين 350. جلوتامين عندنا هذا ديال اولمب 350 درهم، 500 غرام. كاين هذا سيليكور
فيه 50 سيرفين، 5 غرام ديال الجلوتامين باغ سكوب، هذا 300 درهم. وعندنا ديال او ان اوبتيموم نوتريسيون 300 غرام، سونغو. هذا بلا نكهه. اللي وريتكم من قبل هذوك بنكهات، هذا سونغو 300 درهم. كرياتين ما كاينش دابا. سي عبد القادر عندنا في سونتر مرحبا وقيصريه باريس جديده، وعلى برا كنديروا ليفريزون. سي عبد الرحمن ما غاديش نقدر نقول لك شي حاجه. شوف انت منين خديتيه، ما كانش فيه لاضات وما عرفتيش منين البلاصه اللي كتاخذ منها، ما نقدر نقول لك والو. من الاحسن يكون فيه لاضات، اولا سول المحل اللي خديتي من عنده، سول المحل اللي خديتي من عنده هو يقول لك شنو كاين. هو غادي يكون عارف لاضات ديالو، تقدر تمسح ليه، حيت كاين دي برودوي ساهله باش كتمسيه تمشي لاضات ديالو. والرول 1 كان فيه هذا المشكل هذا. هشام فلكي ديال 1200 نيتروتيك. هشام كاين هاد لو برودوي، هاد لا واي بروتين 100% واي بروتين ديال الرول 1. هذا فيه 4 كيلو ونص، 4 كيلو 760 بالضبط. هذا فيه 24 غرام بروتين باغ سكوب. هذا 1200. وعندنا نيتروتيك، هذا من ماسلتيك، هذا فيه 30 غرام بروتين في سكوب، 6.9 بي سي ا 6 غرام فاصلة 7 ديال البي سي ا 5 غرام فاصلة 3 ديال الجلوتامين و3 غرام كرياتين. هذا 1200 بلاصه 1300. هذا اون برومو. السريده وي كيصلح للفينيسيون. لا وي ماشي هو اللي كيعطيك الميوسكل، ماشي اللي هو كينشفك او لا تخدم به، خاصك تخدم به غير في الساج. لا وي بروتين كيعطيك الميوسكل ناشف، ماشي بالضروري تخدم به غير في الساج، راه تخدم به حتى في لاماس. غير هو في لاماس كتحس الكربوهيدرات تاخذها من الماكله، اما في الساج هذيك راه باينه تخدم بلا واي بروتين، لانه ما كيعطيكش دهون، ما كيطلعكش في الوزن، كيعطيك الفوليوم ديال الميوسكل نقي. مجيد إليت واي 700. مراد ياسين فيتارغول كومبلكس ديال الكاربس ميلونج، غير هو ما فيش سكر. الياس بهجاوي كيف قلنا لا واي بروتين كاين من 550 درهم والفوق، 550 600 650 حتى 1200. سير هذا شحال في الطول ديالك تقريبا من غير الوزن؟ عبد الرحمن خديتي من عندنا؟ نو صافي. كيما قلت لك هذاك هو المشكل ديال الرولوان، لاضات فيه كانت كتمسح دغيا، نو مزيان خدم به عادي. كان جا باقا في لاضات باقا طويله، ما عندكش مناش تخاف. طاير عماد سيريوزمون 570 670 درهم، 5 كيلو ونص و2 كيلو 270 داير 450 درهم.
وكاين تروماس اللي قلنا عليه ديجا اون برومو 600 درهم 4 كيلو 700 بلاصه 680. بالنسبه للهواء البخي ديالها شحال فيه من كيلو بجاوي حميدو 550 درهم فيه 3 فيه 2 كيلو 350 100% واي بروفيسيونيل ديال سايتيك 3 كيلو 2 كيلو 350. هذا 550. سي طاير عماد تحاول الماكس 2 سكوب بار جور لانه كيبقى مكمل ماشي اساسي. راه الاساسي هي الماكله. الا عولتي على المكمل اكثر من يعني الحاجه اللي هي اساسيه الماكله هنايا ما خداماش. 2 سكوب الماكس تحاول ما ديباسيهاش. 2 سكوب راه ديجا كيعطيوك 50 غرام بروتين و 1270 سعره حراريه. هذا الا خديتيه مع الماء. اما الا درتي مع حليب كامل الدسم 1270 سعره كتولي 1900 سعره. ساليدا مازال خصك البو مازال خصك. لا نو باردون مشيت بالعكس. نو من الاحسن ما تاخذ سانغينا. ديجا وصلتي 80 تبارك الله والطول 170 راه بزاف. لا واي بروتين مرحبا سي عبد الرحمن. السلام عليكم سي عبد الرزاق. شكون اللي ربح معنا اليوم؟ شكون؟ يخسر 500. يلا نديرو التيراج شوفوا شكون اللي ربح معنا اليوم. ان شاء الله. والمسابقه كيف قلنا مازال مستمره. كل سبت غادي يكون لايف اللي غنديرو فيه السحب ديال رابح واحد عنده امينو انرجي. Viens tirer. Mets-toi avec monsieur Osama. On va mélanger. Tiens. Ne regarde pas. Un seul ticket. Oh, c'est chez toi. شوفوا شكون اللي ربح معنا اليوم. بومالك خالد. بالصحة سي خالد. امينو انرجي 500 غرام. بالصحة والراحة. عندك من هنا السبت ان شاء الله باش تريكيبيري البرودوي ديالك. الا كنتي معنا في اللايف صيفط لنا كومونتير. بومالك خالد الا كاين في اللايف صيفط لنا ميساج. وكنظن غادي يكون. زكريا مرحبا. ربحة ديالك. يلا مرة أخرى مبروك لخالد ومرحبا بك. جي ريكيبيري البرودوي ديالك. المسابقة خالد وطلع معنا بصحة. Donc explique que ça c'est pour ça reste pour la fin de l'année. هذه قال لك اشرح لهم حسن راسنا دابا هادو كاع اللي غادي يربحوا ولا اللي شاركوا ما جاتش فيهم يعني التيراج ما كانش عندهم الحظ اليوم. راه باقا الورقه ديالهم غتبقى صالحه حتى ل 5 جونفي.
يعني باقي عندهم الحق ثاني انهم يفوزوا بالنيترو تانك. فوالا. سي زكريا كنا دايرين كاينه مسابقه، دخل لاباج عندنا وشوف شوف اللايف، شوف لا فيديو اللي فيه اللي كاين في لاباج، حنا شارحين فيه الجو. مرحبا. اللي مازال ما شاركش يجي يشارك، باقا المسابقه مستمره. نتلاقاو ان شاء الله السبت الجاي. عليه السلام عليكم.